Lectio Epistoli Beati Pauli Apostoli ad Ephesios. Fratres, Deus quitives est in misericordiam, prompter nimiam caritatem suam quad ilensit nos, et cum essemus mortui peccatis, can vivificavit nos Christo, gratia esti salvati, et can resuscitavit et can sedere fecit in celestibus in Christo Iesu, ut ascenderet in saeculi superveniendibus abundantes divitias gratiae sui in bonitate super nos in Christo Iesu. Gratia enim esti salvati per fidem, et hoc non ex vobis Dei donum est, non ex operibus ut nequis glorietur. Ipsius enim sumus factura, creati in Christo Iesu in opera bona, quae preparavit Deus, ut in illis ambulemus. Verbum Domini, Deo gratiam.